Hi, moi para morom kuri thaka family members khan, apna sob ke moi aji bi ekbar welcome kuri ase. Aji bi ekta video banai kena ahi ase. To first te apna khan ke moi ekta request ase, morom para moi la video ke sai thakibi aro support kuri dibi. Apni khan la morom para moi etia tak tu bhal ke jai ase. To koa nisna moi la video ke support kuri dibi de, moi apna khan ke request kuri ase. Aji tu mangso eku nai, khali local laga ki sob bosti side ke tu mangso bi napai. Etu karne moikhan kheti te ki sabji olai etu he bishi bhag dikhai dibo. To tai mangso khai kena thakile bi bia ase na, bhal napai. Etu ase de tita kuti, kheti para ola etu ase de, etu khabo. Aro etia pakai ase, etu paka piche te khabo. Mangso para etu he bishi taste ase de. First te bhat na kha age te moi ekta dikhai dibo. Etu ase moi la table ase de. Moi la table ase yate khai kena. Moi la camera stand etu ase. Etu para he banai ase. To alag camera bi nai. Table bi etu ase. Aro yate bohi kena, etu ke bohi kena khabo. Etu ase koina moi dikhai di ase, moi etia khai lobo. Etu ase, etu ase tita kuti. Etu. Aro etu ase akhuni aro etu yongchak. Etu milai na bana ase. Aro etu boil ase. Aro etu dal ase, moikhan bosti manu khan dali koi de etu dali. Aro etu bhat tu local ase de. Local. To khai lobo etia to. Etu na phelabo lage de. Etu na ena khabo lage. Etu hatti ekta pai na, etu phelai dibo, bhal para khabo. Aru etu yongchak ase. Yongchak. Mitha ase. Etu boil. Bhat khalam etu kile lage bhabna nokuribi. Bosti manu ase. Bosti ke tu ko napai. Bishi mitha ase. Tita nai de, mitha ase. Camera stand nathaka para bishi dukh pai ase. Moi la chati ekta disile, etu bi biya hoise. Rubber para bandi bandi kena ase. Aru kinibo koile bi poisa nai. Moi ena tok pai ase. Bosti side te tu etu pata khan bishi pai. Moikhan etu khai kena buhi ase pata khan. Etu bi moikhan thala nohoi, tai nije ola la ase. Etu khotom hoise de. Tui ba thali na khai de. Oise. To kon ase na? Next time te aru bonai de ani dibo. Hoile video ke bhal ke sai dibi, aru support kuri dibi, aru moi ke bi morom kuri dibi. Kon ase na moi ke tu kina kobo, camera stand bi nai, hoile bi moi etu pela opor te dhali kena bohi ase, bonai ase. To apni khan ke thank you, sai dia khan ke, aru next time te aru notun video bonai kena ani dibo. Sai dia khan ke thank you so much.